Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík, 5 mac, 2026. Ruaza Azi TV torfóttun añí amar hóboror surhí. ARA Nobi Husen gurufe nuwa gorí zulúm cúru goijjé bóli Ruáingga maa bóin ókkolé awaz di aiyé Kemp A2. Hóboror kúlasa. ARA, Arakan Rohingya Army, yáni Nobi Husen guruf. Itará nuwa gorí Ruáingga maa bóin ókkolór uore becá-becí zulúm cúru goijjé bóli Kemp A2 ttún awaz di aiccé. Honikka cánti no gorér, añárar maidór gorér, añáráre ottó bát háite no de, bikari banai félaiye bazi ókkol. Ó Allah, Allar uzu saiyóre solo tuáñra bekkúne. Allah asé de añárar báfi báfi tuáñra solo. Ze ók, Allar uzu saiyóre solo tuáñra, añára sorkaror torfóttu hók bisar goron saidde, añára hók hotá tuáñra. Bisar saidde yián honnán, Nobi Husenor fuain Jobulla loiyóre, tarfore Farikka loiyóre, garaimma Farikka loiyóre, tarfore ítara aiyóre góror bútore góliyóre, beci batila báñgi féle, guli dóre, tarfore mare, dóre, dahádi. Hás gorí Kemp A2 mazé ARA Nobi Husen gurufor siniyar komandar ókkolé becá-becí Ruáingga maa bóin ókkolór uore zulúm ókkol gorér. Jobulla, Faruk, itará duizonor nam becá-becí uçí aiyér. Itará duní zon zasé ARA r siniyar komandar bóli Ruáingga maa bóin ókkolé itarár uldha awaz diyóre aiccé. Kemp A2 mazé asé dé Ruáingga maa bóin ókkolór uore odor baára zulúm ókkol gorédde iínor hoóñra awaz loi maa bóin ókkol rastat neilé ARA Nobi Husen gurufor komandar ókkolé zulúm gorédde iínor uldha fura duniyattú dani Bangladecór hókumotottún insáf faibólla bóli dawa ókkol goijjé Ruáingga maa bóin ókkolé. Loi zaiyóre, baijja baijja loi zaiyóre, añár fuabáre sorkaror gosá diyé, sorkaror gosá di, sorkare salan di félaiye. Te añár fuabá honó kessú baza nai. Te añár fuabá te dóri Bangladecór sorkarottú yián bisar sair. Eçe dóri añára beçiyainde dóijji ar, beçiyaindóre ássa bari maijjé, ássa bari mari átore heng goijjé, át báñgi félaiye. Nobi Husen gurufe hás gorí Kemp A2 mazé asé dé uggúa Ruáingga nojuwanoré kidnap gorí mari félaiye dé híyan zasé nojuwan híbar maye muk zubani diyé. Fua híbar nam óilde Feridus, yáni Cangúilla namor fura Ruáinggaye siné bóli zanaiyóre aiccé. Fua íba honó hosúri sára fua uggúare Nobi Husen gurufe dhiyar mazé lozai mari félaiye dé yíano konfirmecon óiye. Yíanor insáf faibólla duniyar intarnecenal komiunitirttún ar Bangladecór gobormenottún insáf dawa gorér. Añáre mottú tuáñra 1 minit tuáñra, añár fuabáre, añár fuar zangán tuáñra boiccí ziyóro. Tuáñrare hoóidde añí bái tuáñra. Añí tuáñrar gurufore hoóidde, honó gurufore no, añí Nobi Husenor gurufore hoóidde, Nobi Husenore hoóidde. Añár fuabáre sai, añáre tuáñra mottú 1 minit, mottú 1 minit hotá hoó de. Añár fuabá tuáñrar átor mazé asé, din zana bota asé. Tuáñra. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.